Суолга куттал суох буоларын инниттэн улуустааҕы ГИБДД үлэһиттэрэ суоппарга туһаайыы акция күнүн тэрийдилэр. Тэрээһиҥҥэ хамсааһын доҕотторо, оскуола оҕолоро кыттыһан суоппардарга анал иһитиннэриилээх өйдөбүнньүктэри тарҕаттылар. Бу сырыыга оҕолор акцияны өйөөн ГИБДД сотрудниктарын кытта уулуссаҕа таҕыстылар. Оҕолор суолга куттал суох буолуутун инниттэн маннык акциялар ыытыллаллара туһалаах диэн эттилэр. Водителлэргэ көмөлөһөн сөп. Бу быраабыланы көрө-көрөлөр зимний шинаны көрөктөр правиланы хайы-хайылар правиланы шайдыхтар. Күн бүгүн Амма улууһугар 9 ый туругунан айан суолугар уулуссаларга түөрт учетнай суол быһылаана таҕыста. Мантан хомойуох иһин биир киһи суорума суолланна, алта киһи араас эт-хаан эчэйиитин ылла. Суол быһылаана тахсар биричиинэтэ араас, суоппар буруйуттан эбэтэр суолга сатыы сылдьар дьон сэрэҕэ суоҕуттан тахсар. Биһи суоппардары сэрэхтээх буолун диэн кыһын кэлбитинэн, гололед саҕаламмытынан массыыналаргытын көрүнүн, кыһыҥҥы шинаҕа көлүөһэлэргитин көһөрүн диэммит ыҥыраарыбыт, маннык акция ыытабыт. Күһүн саас ыытыллар акция. Онтон суоппардар ыытыллар акциялар туһунан маннык санаалаахтар. Үчүгэй бэйэ оҕолор иһин билэллэр булай. Оҕолор тэҥҥэ сылдьаллар эбит. Онно ити акцияларга кыттаннар гайыларга тэҥҥэ үлэлэһэн холобура сиимни резина кэтэллэрин уже билэллэр бу. Инне диэн хөптөөх хөптөөх бай акциялар диэн аныгын. Үлэлэр үчүгэй хотор-хотор иһин биир суолга бар буолда мин көрөбүн мин күн айы хүребин хасырдааттан хорадыр хасырда хеттен агыты кытта бар буачтым мен хеттен агыты үлебер күн айы раччыбын. Үчүгэйдэр туох да диир мен кинилэргэ претензия суох. Бу курдук суол быһылаана тахсыбатын инниттэн хас биирдии массыыналаах суоппар, пешеход суол быраабылатын тутуһан сэрэхтээхтик сылдьара ирдэнэр. Тамара Бочугурова, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма.